Meunyoe ta-isbat nyak subut, uroe isbat baroe nyan subut Teungku. Meunyoe ta-isbat kareuna subut, golom roh geutanyoe baroe nyan ka subut. Jadi tugaih geutanyoe kon jak peu-isbat nyak subut. Jak isbat kareuna subut. Itu sungguh beda. Kalau demikian, sifeuet kamal nyang na bak Allah Taala dan sifeuet kureueng nyang hana bak Tuhan, teuka geutanyoe mantong mengaku hana kureueng. Pakon mengaku hana kureueng? Karena memang kureueng hana bak Tuhan. Pakon mengaku na kamal? Karena memang sempurna nyang na bak Allah Teungku. Bisa bacut. Pakon mengaku na nyang na bak Tuhan? Karena nyan nyang na bak Tuhan. Pakon mengaku aneuk hana bak Allah Taala? Karena memang nyan nyang barang nyan hana bak Tuhan Teungku. Jadi beda hana aneuk ngon hana lé Teungku. Meunyoe hana lé, itulah gantian. Meunyoe hana, memang bawaan Teungku. Jadi meunyoe nan la ilaha illallah nyang toh la Teungku. Nyang itamong dalam la toh nyang memang nyang hana Teungku. Ma'bud bil haq nyang kon Allah la. Hanya nyang na ma'bud bil haq fillah. Ha, inilah nyang neupeugah lé Teungku, dikandong lé makna la ilaha illallah, segala adalah akidah yang wajib tamaklumi, wujud, qidam, sampai mustahil. Ya, meunyoe meunan, makna 20 boh sifeuet wajib, dengan kata lain, itikeuet nyang neupeurunoe-peurunoe lé Teungku kitab geutanyoe tapeulajari bak 50 na dalam la ilaha illallah. Ha, jadi meunyoe meunan makna jih, kiban taboh makna la ilaha illallah, kiban makna nyang kana jikandong dalam sifeuet 20. Dalam sifeuet 20 tacok keusimpulan adalah 20 boh na bak Allah, 20 boh hana. Kon 20 boh na bak Allah Taala karena kai minah 20 boh Teungku. Meunyoe karena kai minah 20 boh sama dengan troh 20, nyoe peue atra nyang na bak Tuhan ganti apa yang sudah hana. Peue atra nyang hana bak Allah Taala itu ka diganti lé peue atra nyang na. Meunyoe lagée nyoe beuntuk jih, nyoe gohlom timang makna la ilaha illallah. Pakon makna nyan gohlom timang? Karena gohlom beutôi makna peue makna adalah yang menyangkut dengan wajib dan mustahil. Apabila ka maklum makna peue atra nyang wajib ngon mustahil adalah, yaitu subut na karena na, mengisbat. Meunyoe meunan, dali nyang na meurumpok lam kitab mengisbatkan zat Allah. Lam kitab masalah mengisbatkan af'alullah. Kalimat mengisbatkan kon karena subut, Teungku. Tetapi mengisbatkan kon karena subut, pakri cit, mengisbatkan kon karena nyak subut, tetapi mengisbatkan karena subut, Teungku. Pakon taisbat zat Allah? Karena Allah ka subut. Pakon taisbatkan zat Allah? Karena nyak subut zat Allah. Ka meunan, Teungku. Ha, sehingga inilah makna jih mengisbatkan, bagaikan perbandingan jih lagée dali nakli dengan dali akli, Teungku. Dali nakli adalah, pakon keujeuet dali nakli? Karena subut. Sedangkan dali akli supaya nyak ék taisbat barang nyang ka subut, Teungku. Meunyoe deungon dali akli nyak subut, sungguh aneh. Ngon dali akli nyak subut, deungon daya pike akai nyak sidroe Tuhan, Teungku. Padahai nyang ingin talakukan esa zat nyang kadim, alat pike adalah zat baharu, Teungku. Sungguh tidak akan benar nyang bahwa iteumé barang kadim lé alat baharu, sagai hai beutôi. Tetapi peue cit makna jih deungon dali nakli dan dali akli lam kitab tauhid? Dali akli bukanlah dia untuk subut. Tetapi dali akli itu untuk mengisbatkan apa nyang ka subut. Meunyoe lagée nyoe alasan, hanjeuet keu alasan ureuëng kheun, hanjeuet keu tauhid, tauhid geutanyoe karena nyoe na dali akli, Teungku. Pakon keu meunan? Karena ngon dali akli, jangankan tauhid, meufiqah pih hanjeuet dali akli, Teungku. Harôh dali kira-kira katni. Apalagi nyang menyangkut dengan zat Allah. Meunyoe meunan, dali akli dalam tauhid, satu daripada dua. Meunyoe taboh makna kon lagée nyang ka tabicara, sungguh kitab dali akli hanjeuet pakai, Teungku. Pakon keu nyang hanjeuet pakai? Toh dali na Tuhan alam nyoe sama dengan taneuk peusubut kepada zat nyang kadim, sedangkan keu dali jih adalah barang baharu. Sungguh. Tetapi taneuk peusubut kepada barang nyang kadim kon peusubut untuk dengan dali baharu. Dali baharu adalah bukan untuk subut, tetapi dali baharu untuk mengisbatkan barang nyang ka subut. Na beda nyoe? Harôh beda. Nyoe na beda nyoe. Jadi meunyoe meunoe perbedaan, hana hék di dalam taboh makna peue atra nyang kalimat la ilaha illallah nyoe. Jadi, inilah nyang nyatakan lé Teungku, faqad tadammana, yaitu faqad bana laka tadammun qaulu la ilaha illallah. Kemudian kiban makna jih dalam ditanggong, dentek jitanggong jih kon huruf nyan na keunoe. Nyang tanggong jih pakri cit adalah makna kon wujud, qidam, baqa na lam la ilaha illallah niko. Pakri cit isi nyang tunyok lé wujud sampai mutakallim, isi nyan na di dalam la ilaha illallah. Meunyoe nyan isi dalam la ilaha illallah, maka taboh makna la ilaha illallah sesuai dengan putra nyang na isi dikandong lé barang nyang wajib, mustahil dan akhir. Kalau demikian, la khafa'a fi sidqi ma dzukira, fala khafa'a fi sidqi ma dzukira, wa tattabi', peue tulisan ku ya, peue nun, peue ta ku. La khafa'a fi sidqi ma dzukira, wa tattabi' kalamahu bil istiqra', yusyhidu lahu wa laisal khabar kal iyan. La khafa'a fi sidqi ma dzukira, wa tattabi' kalamahu bil istiqra'i, yusyhidu lahu wa laisal khabar kal ayan. Kalau demikian, peue atra nyang ka dinyatakan lé Teungku, wa laisal khabar, watée troh ujong, maka meuteumeulah keusimpulan lé geutanyoe nyang bahwa sesudah ikanggong lé la ilaha illallah, yaitu makna jih na di dalam makna barang wajib, mustahil dan harôh, maka kemudian hana lé tersembunyi teuntang hai benar barang nyang ka lheueh geusebut, dan geutanyoe ikuti akan kalamnya pengarang dengan istiqra', sehingga dengan tapeugét peuistiqra', tapeugét ikuti, maka akan disaksikan, diakui bagi jih, dan hanalah khabar itu kal iyan. Artinya, bicara sapeue pekerjaan hana bandeng lagée taeu niko. Bicara uroe nyoe meunoe, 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 meunoe tadeungoe. Tapi sama dengan di jih kon lagée taeu. Makna jih, antai geupeugah haba lé sidroe ureuëng kon lagée taeu, tetapi itulah antai geupeugah itamong sifeuet wajéb 20, kon nyan kalimat nyan na dalam la ilaha illallah. Makna hai niko. Kin teupeu lôn kalon, kin teupeu lôn eu niko. Taeu ngon takalon sama dengan di jih kon menunjukkan nyang bahwa tadeungoe lé geutanyoe saboh beurita ureuëng keunong sikin, ngon taeu sidroe ureuëng keunong sikin, tapi makna keunong sikin ka muphom niko. Ka muphom niko. Meunyoe meunan, antai kon lah geukheun hinoe ngieng kon lagée kira-kira menyangkut dengan peue atra nyang ka neupeugah lé Teungku, yaitu ngieng, yaitu khabar kon kal iyan. Beurita nyang geupeugah nyang bahwa la ilaha illallah jikandong lé makna sifeuet 20 dan akhé jih, kon dalam artian jih atra nyan hinoe teukumpul. Tetapi peue cit isi nyang na dalam wujud, qidam sampai akhé, isi nyan kheueh na di dalam la ilaha illallah. Meunyoe nan, peue atra isi jih? Isi dalam wujud peue makna? Na dalam la ilaha illallah. Isi dalam qidam baqa sifeuet salam peue atra na? Na dalam la ilaha illallah. Isi sifeuet ma'ani kudrah sampai kalam na dalam la ilaha illallah. Jadi, enteuk ka lheueh na di dalam kalimat tersebut, inilah nyang kira-kira lé geutanyoe kon lagée-lagée deuh taeu kalimat tersebut na teusöm dalam la ilaha illallah. Nyoe hana mungken. Pakon keu meunoe? Karena kalimat nyang banyak lagée hideh itamong dalam kalimat nyang niet, walaupun kira-kira tapeusapat-peusapat umpama jih. Tagantoe mim ngon nun, tagantoe ra ngon alif, tagantoe alif ngon alif depan. Namun tagantoe-gantoe tapi huruf nyang hana cocok. Tetapi meunyoe ikandong makna adalah sebanyak apapun kesimpulan nyang geupeugét penjelasan, itamong dalam makna. Persis ikandong makna Quran lé bismillah. Ikandong makna jih lé ba. Ikandong makna jih lé titek niko lôn. Ha, nyan peue dari alif lam mim lam titek ba niko. Ha, nyoe hai peuteh lakai tu niko. Ha, begitulah tatamon peugah niko. Ha. Wa amma qaulina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fayadkhulu fihi al-iman bisairil anbiya wal malaikah alaihimus salatu wassalam wal kutub samawiyah wal kutubus samawiyati wal yaumul akhirah, li'annahu alaihi salatu wassalam jaa bitasdiqi jami'i dzalik. Kemudian kalimat yang kedua yaitu Muhammad Rasulullah, maka juga tamong dalamnya kalimat Muhammad Rasulullah, masuk pih lagée masuk yang pertama, peue atra takheun Muhammad Rasulullah, maka sama dengan wajib meuiman dengan sairil anbiya. Dengan kalimat Muhammadur Rasulullah, maka meuiman ubena para nabi ban 124 ribée musti. Deungon meuiman deungon Muhammad Rasulullah, meuiman bak 313 rasul musti. Kemudian di samping kemustian taakui dan taimani na nabi dan na rasul, juga taakui pula na seluruh para malaikat. Baik semua malaikat yang dalam makhluk Allah atau semua malaikat yang musti tamaklumi. Oleh karena demikian, itamong dalam kalimat Muhammad Rasulullah, maka ureuëng nyang ka mengakui Muhammadur Rasulullah sama dengan telah mengimani dengan para nabi dan mengimani dengan seluruh para malaikat. Kemudian juga mempercayai dengan kutub samawiyah. Kutub-kutub yang diturunkan daripada samawiyah taakui. Artinya, toh-toh kitab yang dipeutrön lé Allah Taala di langit. Kemudian, yang pertama, kitab yang dipeutrön Allah Taala di langit, terpaham nyang bahwa yoh gohlom peunurunan hideh di ateueh. Nyoe adalah istilah yang tertentu. Tetapi bukanlah makna kutub yang samawiyah kitab nyang na di langit, tetapi pakon kheun kitab di langit? Karena memang secara bahasa Allah tentang a amintum man fis sama. A amintum man fis samai, bak ayat tersebut menyatakan, ék na jaminan tapeugah barang kapeue padahai Tuhan nyang na di langit. Berhubung dalam bahasa lahé Quran Tuhan nyang na di langit, ata kheun peutrön di langit sama dengan peutrön bak Tuhan nangko. Meunyoe nyoe memang makna jih, sungguh kira-kira jih payah tapeukalé-kalé lé. Jalan takalé-kalé bak watée neupeugah lé Allah Taala, "A amintum man fis sama," tentu taboh makna nyang mana nyang kira-kira jih samaun. Samaun tersebut itu adalah taboh makna. Taboh makna samaun di dalam kalimat "A amintum man fis samai" itu harôh beucocok ngon taboh makna "A amintum mis samai samaun" dengan kalam yoh gohlom na di dalam kira-kira Al-Quran. Karena sama saja dia itu penurunan nangko. Jih geupeutrön, yoh gohlom geupeutrön putra nangko. Quran itu kheun kitab samawi, Injil yoh gohlom geupeutrön putra, Taurat yoh gohlom geupeutrön putra, Zabur yoh gohlom geupeutrön putra, Suhuf yoh gohlom geupeutrön putra. Sebelum penurunan-penurunan tersebut masih dikatakan itu adalah kalam Allah. Tetapi sesudah penurunan tidak lagi geuistilah dengan kalam Allah, tapi geuistilah dengan Taurat, geuistilah dengan Injil, geuistilah dengan Zabur, geuistilah dengan Quran. Sehingga dengan istilah yang padit-padit macam jih menurut bahasa, geuistilah dengan secara singkat, semua itu Taurat, Injil, Zabur, Quran itu kalam lafzi. Ha, geubalek ibarat nangko. Berhubung pakon karena kalam lafzi, karena dia ka meuhuruf, ka meusuara, ka meulafaz, ka macam-macam tu nangko. Untuk menunjukkan yang bahwa kalam lafzi karena, sedangkan adalah Allah Taala yang bersifat dengan kalam, itu kan kalam yang na dalam Al-Quran, geupeugah takrif. Ada baca bak kalam, wal kalamu huwa, ka geupeugah, sifatun qadimatun qaimatun hingga akhir. Hana geupeugah adalah wal kalamu huwal lafzu, nyan ka kon lé kalam nyang maksud bak Allah nangko, ka kalam nahu teuma nangko. Meunyoe kalam nyang na, wal kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu nangko. Tetapi takrif kalam dalam tauhid hana geupeugah nyang sikrek tan nangko. Nyang na peugah nyan takrif kira-kira ureueng nahu nangko. Takrif kitab dalam tauhid, yaitu wal kalamu huwa sifatun geutuléh nangko. Meunyoe meunan nyang maksud dengan kalam di sinoe adalah geupeugah takrif, kon takrif Quran nangko. Kon takrif Quran, kon takrif Taurat, Injil dan Zabur. Takrif kalam, kalam peue? Ha, teuntée geubagi teuk kalam itu dua. Na kalam nafsi, na kalam lafzi. Meunyoe meunan, takrif nyang geupeugah di nangko laisa bisautin wala harfin, nyan takrif kalam nafsi nangko. Meunyoe takrif kalam nafsi, itulah kalam nyang qaim bidzat. Allah na, kalam na. Allah na, tutoe na nangko. Meunyoe Allah na, tutoe na, watée Allah neunyatakan, "A amintum man fis sama," nyan Allah peugah, Allah na, tutoe na. Apabila teuyakin lé geutanyoe Allah nyang peugah na, "A amintum man fis sama," hana dudoe neupeugah, hana awai neupeugah, tetapi Allah sebut, kalam sebut. Apabila Allah nyang sebut, kalam sebut, karena meunyoe hana kalam kon Allah Taala, bak watée nyan kira-kira geutanyoe berkeyakinan dan tapeucaya deungon iman adalah selain daripada Allah lah. Laén bak Tuhan sapeue tan kon. Meunyoe laén nibak Tuhan hana sapeue na, padahai watée nyan nyang na Allah sama dengan bak watée nyan na juga kalam. Meunyoe Allah nyang na dan kalam nyang na, kemudian kira-kira, "A amintum man fis sama," nyang toh sama na. Muphom Teungku? Nyan toh sama. Samaul langét nyan toh bak watée nyan. Watée kalam nafsi nyan toh langét Teungku. Hana. Meunyoe hana, a amintum man fis sama'i, jinoe langét nyang kana, keupeue nyan tatunyok Teungku? Nyan ka berbeda makna kalam nafsi ngon kalam lafzi. Han jeuet lé Teungku nyan. Ya, jadi meunyoe meunan, karena nyan keuh meunyoe nan neupeugah keudroe lé Tuhan lôn di langét. Peue neupeugah lé peugah langét, peue neupeugah lé Allah Taala kalam Allah na, Allah na kalam na Teungku. Meunyoe Allah na kalam na neupeugah keudroe lé Tuhan, kan peugah keudroe langét, nyan toh langét cuba tajitanyok nyoe. Watée neupeugah nyan lé Tuhan, nyan toh langét Teungku. Hana, hana. Meunyoe hana langét, pakon jinoe ka keunong langét Teungku. Maka dengan karena nyan, makna dalam bahasa kalam lafzi harôh bék mukhalafah dalam bahasa kalam nafsi. Nyan undang-undang tafsir Teungku. Ya, salah saboh daripada wajib dalam melakukan pentafsiran Quran, bék mukhalafah makna kalam lafzi deungon makna kalam nafsi. Meunyoe watée kalam nafsi kira-kira samaun hana lom maujud dan hana muayyan, maka amintum man fis sama juga hanjeuet maujud nyan dan hanjeuet muayyan atra nyan Teungku. Peue jih makna? Boh makna jameun po atra Teungku. Man makna jameun soe teupeue Teungku. Ya. Tapeugah nyoe makna, nyoe makna. Untuk menentukan makna nyang dalam ilmu Allah Taala, amintum man fis sama, toh sama, nyoe teutap hana soe teupeue. Peue atra makna, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah." Laén nibak Droe Tuhan hana soe teupeue peue makna samaun keuh. Meunyoe hana soe teupeue peue makna samaun, pakon jinoe cit geupeugét lé Teungku takwil, geupeugét pentafsiran, geutakwil keunoe makna. Nyan takwil nyan kon takwil hakiki Teungku. Takwil yadun kekuasaan, takwil wajhun itu zat. Nyan kon takwil hakiki Teungku. Pakri cit takwil adalah yaliqu bih. Geutakwil nyang layak deungon Allah, bék gadôh, supaya nyak gadôh sifeuet adalah sama dengan makhluk. Kon takwil hakiki Teungku. Meunyoe meunan, ayat "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah" hanjeuet tatulak keupada ureuëng nyang peugét bahasa-bahasa ayat mutasyabihah geutakwil, hanjeuet nyan geutulak. Karena ureuëng peugét ayat mutasyabihah geutakwil, kon geutakwil hakiki. Teutapi geutakwil ma yaliqu bih, takwil hakiki jeuet geupeugét, han Teungku. Pakon han jeuet geupeugét takwil hakiki? Karena wa ma ya'lamu, sangkira tanyong peue makna yadun, kekuasaan. Sangkira jeuet tameututoe ngon Tuhan, peue atra makna yadun droeneuh Teungku, kekuasaan? Hana jeuet tanyong. Pakri cit, pakon jigeuboh makna yadun keupada keukuasaan, nyoe nyang leubeh layak meunurot Allah Taala geukheun teuk kon takwil hakiki. Meunyoe kon takwil hakiki ma yaliqu bih, boleh-boleh mantong Teungku. Nyoe nan takwil nyang geupeugét lé ureuëng peugét Quran hana mupok deungon wa ma ya'lamu ta'wilahu Teungku. Apabila hana mupok ya'lamu ta'wilahu, sama dengan meutatakwil teuk atau bék. Takwil deungon han itu dua-dua huköm na huköm. Jeuet takwil, jeuet hana takwil. Tapi meunyoe ureuëng warasikhuna fil ilmi yaqulu amanna Teungku. Ureuëng nyang memang ka hana sapeue na dalam sapeue lakoe raséh dalam ilmu yaqulu amanna Teungku. Yaqulu amanna, peue yakheun yaqulu amanna Teungku, Tuhan geupeugah na i langét, langét laju Teungku. Tuhan geupeugah jaroe, jaroe Teungku. Tapi soe nyang bahasa nyan? Rasikhuna fil ilmi Teungku. Ureuëng rasikhuna fil ilmi ka troh bak makam la maujuda illallah Teungku. Paleng han la maujuda illallah. Meunyoe meunan warasikhuna fil ilmi lagée that kira-kira amanna di langét, di langét, hana teujalok teuh keu langét nyan. Hana teujalok teuh keu jaroe lagée jaroe ureuëng, hana teujalok teuh muka lagée muka ureuëng. Karena pakon langét hana, ureuëng hana, sapeue tan Teungku. Seudangkan tanyoe nyang teuh taeu langét, ureuëng, jaroe, meunteuk kheun meunyoe hana geutakwil teuntang teuingat teuh keu muka ureuëng. Teuingat teuh keu jaroe ureuëng. Pakon? Karena tanyoe na ureuëng, na muka, na jaroe. Walaupun hana tayakin muka, jaroe dan keukuasaan itu na beukas. Di ureuëng nyang ka makam tinggi, hana Teungku. Maka makam geutanyoe geukheun makam ilmul yakin. Barang nyoe na, barang jih na, tapi iktikad hana tapeugét taksir bak barang nyan. Seudangkan makam ureuëng ateueh itu makam hakul yakin, kon hana meubri beukah sikin, sikin-sikin hana Teungku. Nyan meunyoe ka troh bak tingkat makam nyan pakri na payah takwil, sabai keudeh Teungku. Nyoe tapeuriksa di Aceh di droe na Teungku. Meunyoe hana di Aceh memang na payah takwil, meunyoe hana takwil, reuloh ureuëng Aceh. Inilah makna tafsir Teungku takwil Teungku. Jadi, makna wa ma ya'lamu ta'wilahu sama dengan geutanyoe bék tatakwil, karena ureuëng nyang rasikhuna fil ilmi hana takwil Teungku. Ha, nyoe hana tawi, nyoe. Wa ma ya'lamu ta'wilahu, ta'wilahu putra nangku. Ta'wilahu adalah makna hakiki. Ha, tapi sedangkan ta'wilahu kon makna hakiki, itu boleh-boleh saja. Coba takalon watée geupeugah penjelasan, wa ma ya'lamu ta'wilahu. Ha, sehingga meuteumeulah kesimpulan demikian. Jadi, meunyoe meunan kutub samawiyah itu geukheun teuk samawiyah karena adalah seakan-akan po di ateueh. Meunyoe takheun po di ateueh, bék teugambar Tuhan di ateueh, karena ateueh pih, ha, nyan ka panyang laju keunan nangku. Ateueh dan miyueb pih lheueh peugah donya baru na nangku. Ya gohlom peugah donya. Hana ateueh, hana miyueb. Ya gohlom peugah donya Tuhan pat di ateueh pih miyueb nangku. Meunyoe kheun hana ateueh hana miyueb, na kheun sama di ateueh, soe peugah nangku? Watée nyan Allah Taala neupeugah sama'u, keumudian barô ateueh pakon? Ka lheueh peutreun Nabi Adam keunoe. Lheueh peutreun Nabi Adam keunoe geutanyong, jih peue Adam langét, keudeh miyueb. Allama Adamal asma, keudeh ateueh, keudeh miyueb. Barô na miyueb ateueh, lheueh bulat nanggroe nangku. Kalam Allah bunoe ka lheueh bulat nanggroe na nangku. Jadi, hanjeuet keu teupaham nyang bahwa lagée nyan letak bahasa. Nyak kira-kira bék meupok antara pandangan dengan keyakinan keimanan nangku. Nyoe hai meupok nangku hana patéh nangku. Kemudian maka itamong dalam jih iman dengan sairil anbiya. Pakon dengan Muhammad Rasulullah itu itamong dalam anbiya nangku. Karena Muhammadun Quran ini adalah musaddiqan lima baina aidihim wa ma khalfahum. Karena sifat Muhammad adalah agama Nabi nyang neumé, membenarkan kepada agama nyang ka ukeue, cit memang sabé-sabé, dan agama Islam hana meupok dengan agama nyang ka na likot. Sedangkan hana meupok aturan Nabi Muhammad dengan aturan nyang ka likot, nyang jelas hana meupok itu adalah akidah. Adapun furu' nyoe kon meupok nangku. Nyang hana meupok mulai phon bak Nabi Adam, Allah Taala ahad, sampai ngon Nabi Muhammad, na teutap geuh. Semenjak pertama Allah Taala na sama' basar, na kalam, sampai akhé basar nangku. Sama dengan dia antara syariat para rasul mandum kira-kira iktikeuet meusidroe hana meupok. Adapun syariat, ya, nyoe laén masalah nangku. Pakon keu laén masalah? Karena adalah menurut Rasul, menurut nyan neupeutreun lé Allah Taala. Nyoe nan karena neupeutreun keu Rasul nyan lagée nyan aturan, atau neupeutreun keu umat Rasul laén lagée jih aturan. Lagée adalah kalam Allah nyang itreun langét ngon basa Arab, Quran kheun. Atau itreun ngon basa Ibrani, kira-kira jih Injil Taurat kheun. Atau itreun ngon basa Suryani, Injil kheun. Atau itreun ngon basa Zabur kheun nangku. Nyan berubah nama dikarenakan karena pakon, berubah karena berubah lughat. Sehingga meunyoe meunan, kalimat yang menyatakan dengan irat Taurat, Injil, Zabur, kon Allah Taala neumeututoe dengan na peuet boh bahasa. Allah Taala hana meututoe dengan peuet boh bahasa nangku. Pakon keu jih hana meututoe Allah Taala ngon peuet boh bahasa? Karena bak Allah Taala hana pakai tutoe Tuhan, hana pakai huruf. Karena bahasa itu pakai dengan huruf. Meunyoe keubetulan dengan huruf Aceh, tanyong ho, ha, o nangku. Tanyong ho ngon tulisan bahasa Indonesia, kemana? Laén huruf nangku. Jadi ho ngon kemana laén huruf. Kemana bahasa Indonesia, ho bahasa Aceh. Tapi nyang maksud jih ho keuneuk jak nangku. Begitulah Taurat Injil, sehingga bék na teugambar Tuhan ngon bahasa peue meututoe nangku. Ha, bék tanyong-tanyong ngon peue bahasa, jaweueb jih ngon peue meututoe, Tuhan hana bahasa. Jadi apabila Allah Taala hana bahasa, pakon keu jih hana bahasa? Karena bunoe, yaitu kalimatul laisa bisautin wala harfin. Hana huruf, hana suara. Apabila hana huruf, hana suara, maka hana bahasa nangku. Anté ban hana bahasa, ki tateupeue nangku. Nyan, baru tateupeue nangku. Maka sama dengan jih, Allah Taala adalah carông nibak carông ureuëng. Tateupeue ureuëng nyan kira-kira ureuëng wék, hana geutuléh geuyue baca nangku. Tapi peugét bahasa mantong lah. Nyan nangku. Gobnyan ureuëng hana su, dia neupeugah nyoe kah meukawen, gobnyan peugét nangku. Nyoe tapeugah, droe keuh singoh meukawen. Bangai ureuëng peugah peue bangai ureuëng deungoe nangku? Bangai ureuëng peugah nangku. Pakri cit na bahasa nyan. Karena bak ureuëng jih kon ureuëng Arabi, maka geukira ngon bahasa Qibti. Meunyoe hana kira nyan bangai Tuhan nangku. Kon Tuhan pakai bahasa nyan nangku. Berhubung karena nyan treun ngon Taurat, geuboh nan bahasa nyoe. Karena ngon bahasa laén, geuboh nan bahasa nyoe. Karena ngon bahasa Arab, geuboh nan Al-Quran. Nyang keuseumua jih itu adalah kalam Allah nangku. Ha, seulama mantong kalam, seulama nyan laisa bisautin, seulama nyan mantong harfin. Walaupun lé geutanyoe bahasa jih nyan Quran bakri, ya, baru keumbali bak teumpat beuet nangku. Quran nyan nyoe kalam Allah, meunyoe bak teumpat beuet payah. Payah peugah kiban keuh? Bak teumpat pengajian tabeuet nyoe, payah peugah Quran kon kalam Allah nyoe. Tapi nyan bèk kon kasa ngon panji nyoe nyan. Bèk leumah sa ngon panji peugah nyan pih Quran kon kalam Allah nyoe. Ha. Tetapi dalam beuet hana jeuet, dalam kheun wajéb. Wajéb hana akui nyan kon kalam Allah. Wajéb akui kon. Wajéb akui ureueng peugah kon kalam Allah, wajéb akui nyan tulak nangko. Pakon keu meunan? Karena bunoe makna dalam kalam lafzi na makna kalam nafsi. Meunyoe na kalam nafsi dalam makna kalam lafzi, toh tapeulara nangko. Tapeulara sarong, tapeulara sawoe nangko. Kiban kah? Kapsul-kapsul nyang tajok ubat ka na pasoe lam kapsul nangko. Plôk nyan meuhai po soe dalam nangko. Soe dalam hai nangko. Dan nyang sineuk umpama troh sijuta ubat nangko. Nyang kon sarong nyan nangko. Sarong nyan meunyoe tulok si on hana troh 100 ribèe nangko. Beda sineuk nangko. Tapi karena meunyoe nan karena di dalam jih makna kalam Allah, maka sama dengan jih geuhormat nangko. Ha, adak bandum-bandum geuhormat kon karena memang luwa nangko. Karena na i dalam, maka payah hormat barang nyan. Hana mungken tahormat dalam meunyoe kon tahormat luwa nangko. Karena dalam meuseujid peue-peue huköm nyang na, hana mungken tahormat meuseujid meunyoe dalam meuseujid taduek iek nangko. Hana mungken nangko. Jadi pakri cit supaya nyan na hormat meuseujid, lam meuseujid hanjeuet reudah babah nangko. Ha, inilah makna yang dinyatakan lé Teungku, maka peubeutôi nabi, peubeutôi malaikat, peubeutôi kitab, dan peubeutôi na uroe akhirat. Pakon keu jeuet deungon kalimat Muhammad Rasulullah bandum ka takui ban nam boh rukun iman? Dikarena bahasanya Nabi alaihi salatu wasallam itu jaa bitasdiqi jami'i dzalik. Ya. Troh Nabi musaddiqan lima baina aidihim wa ma khalfahum. Nyang ka neupeugah lé nabi-nabi awai, na malaikat, na kiamat, na syeuruga, na nabi, troh Rasulullah meusidroe dan meusigoe hana neupeugah kon nangko. Bicara nyang menyangkut dengan barang nyang ka tuléh nyoe mandum menyangkut dengan rukun iman nangko. Bicara adalah rukun iman. Na Allah, iman. Na nabi, iman. Na malaikat, iman. Percaya uroe akhirat, iman. Percaya dengan kiamat menyangkut dengan memang untung baik, untung jahat, iman. Ha. Adapun percaya dengan takeuet, nyoe ka keu lé teumasok rukun iman, ka teumasok rukun Islam nangko. Ha, nyan ka laén jelasan nyan teuk. Sehingga nyang jeuet keu perbedaan adalah di dalam furu'. Sedangkan di dalam usul itu sama. Kemudian, nyoe ka jih lam tulisan. Dikeue syen peue nyan nangko? Fabana peue? Ha? Di likot tasdek peue atra nangko? Hana sapeue na? Huruf na kan? Ha? Ah, beutôi nyan baru item nangko. Anna tasdiqa Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi risalatih bihasabi ma dallat alaihi mu'jizatuh allati la hasra laha wal iqrar bidzalik yastalzimu at-tasdiq bi kulli ma jaa sallallahu alaihi wasallam min indillah wa min jumlati ma ata bihi ma dzakarna huna wa kadza ghairu dzalik mimma la yanhasir kal ba'si adalah li'ainin hadzal badan la limislih wa fitnatil qabri wa adzabih was sirat wal mizan wal haud was syafa'ah wa nahwi dzalik mimma yatulu tattabi'uh wa huwa mufassalun fil kitabi was sunnah wa ta'lif ulama asy-syariah. Kemudian, dengan mentasdek Sayyidina, dengan membenarkan pangulée geutanyoe Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tentang hai kerasulan beliau, kiban tapeubeutoe Muhammad Sayyidina dengan sekira-kira ma dallat. Nyoe lé beliau nyatakan dalam tulisan dengan tasdek Sayyidina, Teungku. Tasdek Sayyidina nyoe neutuléh dengan kira-kira nama lagée asli, Teungku. Nama asli neutuléh. Nama asli Muhammad. Dan Muhammad nyan adalah droeneuh nyan Sayyidina, Teungku. Maka neutuléh lé Teungku dengan Sayyidina. Sidroe ureuëng umpama ulée balang, teuh geuboh T nyan kon peue-peue, Teungku. Kon boh T Teungku. Sidroe ureuëng memang sarjana le ka lhée, até geuboh DR bak likot nyan kon peue-peue, meunyoe na teuboh hana beh nama Teungku. Yang menyatakan Nabi Sayyidina itu droeneuh Nabi, "Ana Sayyidu Waladi Adam." Lôn adalah pangulée manusia. Tapi bak ujong tersebut, Nabi neupeugah, bék na teupaham nyang bahwa rayeuk that mah Muhammad peugah droe pangulée, wala fakhra. Nyoe kon peugah mong, peugah ubé buet Teungku. Kiban makna kon peugah mong, peugah ubé buet? Allah Taala ka neupeugah bak lôn, gata Muhammad Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, Sayyidun Nabiyyin Teungku. Maka karena nyan keuh neupeugah Nabi, "Ana Sayyidu Waladi Adam," nyoe kon fakhra, kon agung-agung nama, peugah ubé buet. Maka peue neuk peugah, Nabi sifeuet tabligh Teungku. Nyan hana neupeugah jeuet Teungku. Ha, lalu karena di satu sisi Nabi menyatakan dirinya itu Sayyidina. Di lain pihak Nabi melarang adalah mengatakan dia itu Sayyidina Teungku. Phon droeneuh Sayyidina Teungku. Tapi pat laén peugah, hana bi kheun droeneuh Sayyidina Teungku. La tusayyiduni fi shalah. Até neuseumayang, bék neukheun lôn Sayyidina. Allahumma shalli ala Muhammad Teungku. Ha, meunyoe meunan peugah Nabi, nyang memang ulée Nabi peue tanyoe Teungku. Tanyoe Teungku. Dan peugah droeneuh Sayyidina nyan hana bi kheun Teungku. Aneh Teungku. Han takheun Sayyidina, han takheun geutham Teungku. Mana peugah Teungku? Nah, inilah, jadi sama dengan Rasulullah itu dua makam. Yang pertama, droeneuh nyan adalah merupakan sebagai po syariat, ureuëng rayeuk dalam agama, ureuëng memang pemimpin rayeuk dalam agama, dan yang kedua adalah droeneuh nyan manusia Teungku, karena insanon Teungku. Ateueh nama droeneuh nyan manusia, kemudian ateueh nama droeneuh nyan wa umira bitablighi, dua peuh inan. Rasul, insanon, uhiya ilaihi wa umira. Dengan kalimat insanon bawaan dasar. Kemudian wa umira dia sebagai pemimpin Teungku. Karena hana mungkin geutanyoe biasa peutroh keu gob Teungku. Meunyoe nyan bak Nabi meusapat dua peuh, meudapat kira-kira manusia, insanon watée takrif Rasul, dan meudapat uhiya karena juga lam takrif Rasul. Meunyoe nyan seakan-akan peugah Nabi, lôn dua peuh tugaih. Manusia sigoe, kemudian lôn adalah ureuëng tuha, ureuëng geuangkat di Tuhan, pemimpin sigoe. Meunyoe meunan, dalam nama lôn lagée sot, dalam jabatan lôn bubeuet. Ya, nak muphom Teungku? Muphom Teungku jabatan lôn bubeuet Teungku? Ateueh nama lôn sebagai ureuëng memang ureuëng rayeuk, bék neukheun Sayyidina hari Teungku. Neukheun Muhammad mantong. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyan kheun Muhammad mantong ateueh nama jabatan Teungku. Kon kheun Muhammad mantong ateueh nama bawaan. Nyoe nan, namun Rasulullah nyang droe buet ka neuangkat keu rayeuk, tetapi di dalam sikap Rasulullah bergaul tawadhu Teungku. Merendahkan diri Teungku. Meunyoe meunan, Rasulullah neupeubeuet droeneuh Teungku. Leubeh-leubeh teuh berhadapan dengan Allah Taala, leubeh lom neupeubeuet droeneuh. Sehingga nyang jeulaih Nabi kheun, "La tusayyiduni fi shalah." Oh, lam seumayang, "Wa asyhadu," bék neukheun Sayyidina Teungku. "Allahumma shalli ala Muhammad," Teungku. Bék neukheun, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Karena itu salat berhadapan dengan Allah. Karena ka meurumpok ngon rayeuk that, itu beuet that droeneuh Teungku. Tetapi makam ini adalah makam yang menyangkut dengan tawadhu Teungku. Makam merendahkan diri Teungku. Iya, ya, tetapi merendahkan diri Teungku. Mengingat Nabi ka teucok sifeuet tawadhu, maka Rasul diangkat. Karena man tawadha'a rafa'a. Geutanyoe kiban taseutôt, taseutôt asai peue taseutôt peurintah Teungku. Nyan meunyoe geutanyoe beuet malum kampung Teungku. Mura'atul adab khairun min imtisalil awamir. Nibak tapatéh bék takheun, leubeh gét takheun Teungku. Ina dak neutham bék kakheun lôn Sayyidina, teutap Allahumma shalli ala Sayyidina jih Teungku. Pakon? Karena itu adalah adab. Inilah sikap Nabi Teungku. Meunyoe meunan, aman. Ureuëng putik, ureuëng putik Teungku kan. Ureuëng putik mantong ka neubi leubeh lé Tuhan keu. Ban bapak nyang kana keu na laju, meunyoe kon abi, abak, meunyoe kon abi, abu, meunyoe kon abu, abati, meunyoe kon abati, akhirnya walidi kan, macam-macam keu kan. Mudah that mantong bakri Teungku. Itu abi meurumpok ngon ureuëng awai teuma beuet, baru umur 25, 30 teuma beuet. Maka hana teuôt nan Teungku. Pat bak dayah abi Teungku. Bék Teungku kheun abi keu lôn aja. Nyoe na kheun Teungku. Nek, di peue yue kheun abi keu? Adak bék abi kheun. Takheun cit Teungku. Manjét hana teuôt nan lé Teungku. Inilah adab Teungku. Meubalek Teungku, teuma kalau teuma beuet hana kheun abi keu droeneuh beungéh. Ya, itulah makam rafa' na kon Teungku. Ya. Ya, jadi sama dengan ini, inilah makna laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Tacok tinjauan, pedoman nyang na bak Nabi ni. Kemudian meunyoe meunan Rasulullah itu adalah Muhammad. Kemudian droeneuh nyan jeuet keu Rasul, pakon keu jeuet dengan kalimat Sayyidina Muhammad dalam risalah droeneuh nyan, pakon beutôi Nabi dengan sikira-kira barang nyang itunyok jih oleh mukjizat. Barang nyang itunyok lé mukjizat Nabi, barang nyang itunyok lé mukjizat Rasulullah, yaitu la hasra, hana memang padit boh, padit na le, padit na treb, peue atra nyang ka jatoh. Meunyoe meunan peue atra nyang neupeugah lé Rasulullah mandum-mandum, mandum-mandum, ék neubuktikan dengan barang nyang keulebihan. Sehingga dengan mukjizat Nabi nyang hana teubatas menggambarkan Nabi adalah dengan karena droeneuh nyan diangkat keu Rasul, maka ubena Rasul nyang ka likot beutôi, ubena rukun iman itu beutôi. Dan neupeugah na uroe akhirat, toh mukjizat. Watée neupeugah na siratal mustaqim, toh mukjizat. Watée neupeugah na pulen, toh mukjizat, menunjukkan itu beutôi. Wal iqraru bidzalika yastalzimu tasdiq bikulli ma jaa. Dengan taakui dengan demikian, dengan taakui nyang bahwa mukjizat nyan ka taakui, soe nyang akui? Allah niko. Lé Allah Taala neupeugah, peugah saat kata Muhammad, meunoe, meunoe, meunoe. Meunyoe hai patéh pakri, neupeuleumah mukjizat lé Allah Taala. Seakan-akan Allah Taala dengan neujok mukjizat, mukjizat nyang neujok keu Nabi, jidong bak teumpat neukheun lé Tuhan, "Sadaqa abdi." Seakan-akan neukheun lé Tuhan, nyan peue nyang geupeugah lé Muhammad nyang bahwa singoh na kiamat, beutôi niko. Tapi kon neukheun ngon tutoe, peue cit neukheun ngon buet. Rasulullah neujak mata uroe ipeurlui niko. Rasulullah neuduek awan ipeurlui. Inilah seakan-akan Muhammad itu beutôi, peurlui dengan awan, beda ngon reuleu geutanyoe niko. Cit niko berarti cit. Geutanyoe pi peurlui lé awan. Apakah geutanyoe dipeurlui lé awan ataupun geutanyoe tameurlui di miyueb reuleu awan niko? Meunyoe teumpat nyang ijak di reuleu nyan, ti ijak lam nyoe niko. Ban tajam jih plueng ngon geutanyoe. Tinggai geutanyoe likot bak uroe seu niko. Tapi Rasulullah ijak seutôt Nabi, ijak peurlui. Geutanyoe taseutôt reului, taseutôt pat iduek jih niko. Nyan meubalek niko. Teumpat teuh reului awan keunan taduek. Di Rasulullah, teumpat teuh Rasulullah keunan ijak, ijak peurlui niko. Balek niko. Maka geutuléh lam kitab ureuëng-ureuëng sufi geutuléh nyang bahwa seunang bak donya kadzillil ghamam geupeugah niko. Nikmat donya kadzillil ghamam. Sirayeuk-rayeuk nikmat barangkapeue mantong kadzillil ghamami, lagée reului awan geupeugah. Muphom reului awan keuh? Tiga saya ka keudeuh niko. Dak beukaya that bak ujong habéh jih maté. Adak beurayeuk that bak ujong peusiôn cit niko. Adak mamalem that bak ujong gadôh cit man na kira-kira hana gét jeuet teupeu lé niko. Nyan meuteumé reului siat lagée reului awan. Geutamah bacut teuk keu dali toh nikmat donya. Geutuléh nikmat donya kira-kira jih karu'yatil manam geupeugah niko. Nyang geupeugah-peugah lé ureuëng sufi niko. Seunang donya karu'yatil manam. Makna ru'yatil manam lagée geukalon lumpoe ureuëng teungeut niko. Lumpoe ureuëng teungeut niko, ék moto, ék meunan kon. Ban teukeujot peue atra nyang na binéh niko. Nyan keuh nan seunang ureuëng donya lagée seunang ureuëng lumpoe teungeut niko. Jadi oleh karena nyan meubalek niko. Artinya setinggi apapun bék tapike karena geutanyoe ka meuteumé nantang na moto barô, nanti ada beudôh nanti jeuet tajak ngon jih hana niko. Bak ujong teutap tinggai. Ha, jadi berhubung karena nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah di teungku nyoe adalah diakui dengan mukjizat nyang akui Allah Taala. Watée ka neuakui lé Allah Taala dengan neujok mukjizat, peue atra neuakui, neuakui peue atra nyang neupeugah lé Rasulullah benar. Pat tateupeue nyang bahwa jitunyok, wa bidzalika yastalzimu tasdiqa bikulli ma jaa. Meunyoe meunan dengan karena kana mukjizat itu akan mengakibatkan mau tidak mau, berarti sama dengan dibeutôi dengan tiep-tiep barang nyang neumé lé Nabi min indillah. Meunyoe peue atra nyang neumé lé Nabi nyoe daripada Allah Taala, toh bukti anté ka neupeugah lé Nabi meunyoe biet kira-kira biet-biet hék, biet hana tapatéh, neupeuleumah mukjizat lagée-lagée lé Tuhan neukheun nyoe teungoh. Lagée ureuëng hana patéh, hana patéh, hana patéh, ban tajok surat kira-kira jih surat peurintah niko. Surat jalan, hana patéh lôn ijak nyoe pat niko. Cuma kadang-kadang ipeungeut cap niko, tapi cap Tuhan hana jeuet ipeungeut lé ureuëng niko. Nyoe nan Allah Taala ka neuakui beutôi Nabi dengan neukeujok mukjizat, maka sama dengan peue atra nyang neupeugah Nabi sudah beutôi mandum niko. Wa min jumlati ma ata bihi, teuma peue-peue barang nyang ka neujok lé Allah Taala kepada Rasul, itulah ma dzakarna huna. Peue nyang ka peugah meunoe likot. Nyang ka peugah likot meunoe na, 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 na. Di sampéng nyan, apakah nyan mantong? Wa kadza ghairu dzalik. Meunan cit adalah yang bukan demikian. Laén bak nyan pih le, padum boh teuk, mimma la yanhasir. Meunyoe taneuk hitong, awai kira-kira habéh ôn buku bak tatuléh, kalau habéh tulésan niko. Jai that niko. Toh cuntoh, kal ba'si. Umpama jih, lagée na geupeugah bangkét, ho geubangkét, li aini hadzal badan niko. Bangkét na, tapi enteuk bangkét manusia enteuk kiban bangkét, ain hadzal badan niko. Kira-kira jih, la limislih. Watée geubangkét lé Tuhan singoh, geupeugét laén tuboh, peue tuboh sot niko. Tuboh sot peugét niko. Tuboh sot niko. Ha, jadi tuboh sot nyang geubangkét lé Allah Taala sama dengan jih hana kira-kira geuhon meunyoe tapike na bangkét, peue teuma niko ka peugét, peugét fotokopi laén tu. Hana mangat that niko. Tapi kon, indroe geubangkét niko, niko. Aneh niko kan? Indroe teuh geubangkét, padahai bisa jadi meunyoe takeumumikan bak tuha kubu, hana geuhon, seutôt, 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 meuteumé lom niko. Tetapi meunyoe dikeumumikan kon bak tuha kubu, peue lom nyang meukleh-meukleh kubu, meuninggai lam laôt, pajoh lé biléh niko. Padum boh jeuet keu kubu niko. Teukeudi saboh tuboh teuh, pajoh lé biléh, padum droe tukang pajoh niko. Maka hék that, maka kon sidroe ureuëng, kon sidroe ureuëng meuninggai pajoh lé biléh niko. Meujuta droe kan niko. Maka kon biléh that-that pih niko. Biléh that nyang ka abéh ka troh biléh laén niko. Peugah Tuhan niko, peugah niko. Ya. Kan kali bak Nabi Ibrahim kan, "Kaifa tuhyil mauta?" Kiban neupeuudeb ureuëng maté niko. Han tapatéh Ibrahim, "Awalam tu'min?" Han patéh, ya? Kon ya teungku, kon hana lôn patéh. Pakri cit, qalu bala, lôn patéh, walakin litatma'inna qalbi niko. Nyak jeuet lôn peugah keu gob nyang mangat até kiban niko. Barulah ujong fakhudz arba'atan minat thairi sehingga ujong-ujong pakai, kemudian fasurhunna ilaik, kahôi teuk manok keunoe kajak, iték keunoe kaplueng, ya'tunaka sa'ya. Meusawa-sawa prak-pruk iwoe bak sawan keunoe. Nah, ini mudah saja menyebut Allah Taala. Pakon? Karena adalah di makhluk nyoe adalah diikuti dan kira-kira jituruti lagée peue atra nyang ka neupeugah lé Allah Taala. Nyan neupeugah Nabi uroe akhirat na bangkét. Peue atra nyang bangkét Rasulullah ain badan. Kon geupeugét model laén. Wa fitnatil qabri, dan juga neupeugah Nabi na azeub kubu niko. Azeub kubu bék na timoh niko, horong geujak malaikat niko. Meunyoe trok bak tingkat horong geujak malaikat nyoe hék that niko. Ya. Hék that bak tapeuglah. Hana payah peuglah deungon alasan rayeuk that-that. Deungon kareuna alam nyang maju, maka deungon seundiri jih meuteumé fitnah kubur, sakét lam kubu, hana payah geujak ureuëng nyang keuna hari niko. Nyang dijak malaikat pareksa kubu hana tapatéh. Nyang jipeukeunong lé ureuëng sihé ideh iduek keunong tapatéh niko, aneh niko ka. Meupakai icop jarom ideh jih bak iduek. Itop jarom bak banan bak cangguek sakét droe nyoe. Nyan nyoe niko. Pakon nyang geupeugah Nabi kon niko. Sabab ka jeuet keu biasa nyoe niko. Antai geupeugah haba ureuëng sadar hana tapatéh. Antai ka pungo ureuëng bak geupeugah haba ka nyoe niko. Inilah alam yang berlaku niko. Wa azabih, dan na azab kubu niko, was sirat, wal mizan, wal haud, nyan mandum-mandum adalah neupeugah Nabi na. Lewat siratal mustaqim, lewat timbangan amal, lewat haud Nabi, dan na syafaah wa nahwi dzalik. Pane mimma dzalik, mimma yatulu tattabi'uh. Meunyoe taneuk seutôt, panyang that itu dah. Apa niko? Tajai lam niko. Tetapi atra nyan geupeugét, wa huwa mufassilun fil kitab, dan atra nyan ka geupeugét penjelasan satu demi satu dalam ubena kitab, dalam semua sunnah, wa tablih ulama syariah, lam kitab, lam Quran na, lam hadis na, lam taklif ulama syariat na niko. Artinya, hana mungkin na dalam taklif ulama syariah meunyoe hana dalam kitab, lam sunnah niko. Pasti niko. Maksud deungon kitab nyoe kon kitab nyoe beuet niko. Lam Quran na, lam hadis na. Dan di sampéng geutanyoe hanjeuet Quran, hanjeuet hadis, na lam taklif ulama syariah niko. Itu musti niko. Hanjeuet han musti na. Cuma karena bak geutanyoe hana deuh, bak geutanyoe hana leumah, karena bék jeuet keu saboh aneh. Di doktor deuh ié karena ipakée alat sinar tumboh ronsen. Geutanyoe hana deuh karena tangieng ngon sinar hana tumboh niko. Meunyoe meunan, di ureuëng nyang ahli nyoe teugeulôh leumah peue atra nyang na. Geutanyoe hana alat, maka hana leumah. Sama dengan NH leumah, NH trang. NH deuh, NH gleh mata nangko. NH jeuet tapeugét ulahan saboh barang, NH carông nangko. Meunyoe carông ék jeuet teugun breuh leukat keu pulot, NH abéh nangko. Carông bacut teuk jeuet peugét pula ilom, carông bacut teuk diulah lom, carông bacut teuk jeuet ulah lom. Tapi nyang asai breuh leukat nangko. Jadi sama dengan di jih, deungon kareuna ureuëng nyang carông peugah barang laén bak breuh leukat hana patéh, kareuna bak geutanyoe pakon, geutanyoe ék jeuet ék seuop sagai nangko. Maka geukheun teuk di dalam taklif ulama syariah. Dua, habéh. Wa yu'khadzu minhu wujub sidqir rusul alaihi salatu wassalam, wa istihalah kidzib alaihim, wa illa lam yakunu rasulan umana'a li maulana al-alim bil khafiyat jalla wa az. Kemudian dapat terpaham pula daripada kalimat Muhammad Rasulullah. Deungon neukheun Muhammadur Rasulullah. Nyang geutanyoe kheun-kheun Quran nangko, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar nangko. Quran nangko. Allah nakui Muhammadun Rasulullah. Deungon nakui lé Tuhan Muhammad Rasulullah, maka peue lom terpaham, terpaham wajéb sadak Rasul. Wajéb beutôi Nabi alaihi salatu wassalam. Meunyoe beutôi wajéb bak Nabi, maka meuteumeulah adalah sulet mustahé bak Nabi. Meunyoe meunan, bak Rasul saboh sagai nyang na sifeuet, yaitu sidqun, dan bak Rasul adalah hana sifeuet kidzbun. Kon hana neumeusulet lé Nabi, sifeuet sulet hana bak Nabi. Teutapi bak Nabi nyang na peue cit adalah sifeuet nyang meunyangkot deungon sadak. Maka sama dengan di jih lé Allah Taala deungon kareuna ka neupeugah Muhammadur Rasulullah, sifeuet beutôi ka pasti na. Pakon? Kareuna barang nyang beurharga dan barang nyang hak neupeugah keudroe Nabi, hak neupeutrôh keudroe lé Allah, neuyue bak Nabi nangko. Hak droe lé Allah Taala neupeugah, "Hai hamba Lôn ka seumayang, hai hamba Lôn ka boh zakeuet, hai manusia hamba Lôn ka peusapeulin." Hana neuyue, hana neupeutrôh lé Tuhan bak droe teuh, lé Allah Taala neuyue bak Nabi nangko. Tieb barang nyang beurharga dan barang nyang gét hana tamé keudroe tajok jak intat, tanda ureuëng jok nyan amanah nangko. Han tajok barang kaho nangko. Soe nyang jeuet keu amanah, nyoe hana musti ureuëng nyang kira-kira jih po jari. Biasa aneuëk gunci rumoh han tajok bak aneuëk, tajok bak ureuëng lingka, na biasa nangko. Akibat beungéh teuk pakon bak lôn han geujok aneuëk gunci dayah, kareuna meunyoe geujok abéh. Jok bak ureuëng laén nangko. Meunan cit kheun, hana patôt geujok bak gata Muhammad ureuëng gasien kamoe nyang kaya-kaya, jijok bak kah brok nangko. Jok bak Nabi ureuëng gasien jeuet keu rasul nangko. Nyang geujok rasul lé Allah Taala bak Nabi ureuëng gasien, lagée tajok aneuëk gunci keudè, aneuëk gunci suet bak ureuëng keurija bak tanyoe nangko. Pajan meunan, hati-hati di jih. Pakon hati-hati, meunyoe lôn khianat, hana pat lôn keurija lé singoh nangko. Dan meunan jih peukhianat cit, rayah pike peugah meunyoe nangko. Dan mustahé sulet bak Nabi. Wa illam, meunyoe pih kon meusifeuet beutôi na bak Nabi, lam yakunu rusulan umana'a. Sunggoh han jeuet ureuëng nyoe neuangkat lé Allah keu rasul, dan rasul nyoe adalah kira-kira yang mendapat kepercayaan, soe percaya rasul, li maulana al-alim, li maulana al-alimi bil khafiyat jalla wa azza. Rasul nyoe adalah rasul Allah nyang Allah nyan alim bil khafiyati, ubena sifeuet nyang teusom Tuhan maklum nangko. Meunyoe meunan, meunyoe bak na sulet bak sidroe ureuëng, han neujok lé Allah Taala bak ureuëng nyan, kareuna teupeue nyan sulet. Ubena buet gét han neujok lé Allah Taala bak geutanyoe, kareuna teupeue lé Allah Taala han jeuet jok buet gét bak jih. Ubena buet nyan hana neujok lé Allah Taala bak ureuëng laén, kareuna neuteupeue lé Tuhan ureuëng laén nyan han jeuet buet buet nyan nangko. Até pakén meunoe nangko, pakén hana geulisah udeb nangko. Pakon hana jok keu lôn lé Tuhan atra nyan. Nyak mangat tamuphom, mungken dalam iéleumé Allah geutanyoe kon ureuëng peutimang atra nyan nangko. Atawa pakon hana jok bak lôn, kon kareuna reuloh gob, droe-droe reuloh nangko. Jadi hana jok lé Tuhan dua peue, meunyoe kon até neujok nyan reuloh droe teuh, até neujok nyan reuloh gob nangko. Han jeuet jok barang nyang keu jih reuloh nangko. Han jeuet jok barang keu jih, alèh sampéng reuloh droe reuloh gob nangko. Maka hana jok nangko. Jadi berhubung karena nyan, maka pat nyang ka neukeubah lé Allah Taala peue atra nyang ka neukeubah, itu menunjukkan nyan keuh nyang po nangko. Neukeubah gét bak ureuëng gét, nyan po. Neukeubah hana gét bak ureuëng hana gét, nyan nyang po nangko. Itu menggerakkan nangko. Teumeung lakée nangko. Nyan atra meukat-meukat i keudè kan, bak toko bangunan nangko. Na nyang peukat perabot, na pakat, na meukat, na meukat. Nyan teugantung kira-kira pat pakèk ka empat nangko. Lamari ka empat pakèk, kemudian panteue éh ka empat pakèk, dumpeue ka empat pakèk. Kolsek? Empat pakèk nangko. Sapat ngon teumpat éh pun meuklèh lam kama. Pane bak teumpat éh peuduek kolsek nangko, walaupun lam kama éh nangko meuklèh keudéh nangko. Toh nyang göt, meunyoe tapeuduek kolsek di dalam ikheun gob nangko. Ya, tapeuduek kasô lam WC, ikheun gob nangko. Itulah kira-kira Allah Al-Alim nangko. Kemudian, maka Allah Taala itu hana mungkin jeuet beliau keurusulan umana alim maulana. Soe maulana? Al-Alim bil khafiyat jalla wa az. Meunyoe nan, wastihalatu fi'lil munhiyat kulliha. Dan bak Nabi itu, hai patéh lé akai teuh na melakukan pekerjaan nyang larangan. Sehingga pakon? Karena bak Nabi na sifat ismah. Ismah nyang na bak Nabi adalah teupeulahra daripada munhi. Ngon barang nyang salah teupeulahra Nabi. Makna teupeulahra bak tuboh Rasul neukeubah lé Allah Taala saboh sifeuet, nyang sifeuet nyan watèe meudiyeueng kira-kira mungkar bak Nabi isé nangko-nangko. Watèe neuplueng maksiet ateueh tuboh Nabi isé nangko. Kon Nabi minah bak maksiet, maksiet iboh droe ngon Nabi nangko. Item teumeung nangko. Sama dengan jih Nabi neupeugöt lé Allah Taala neukeubah sifeuet, watèe neutulak maksiet ateueh Nabi isé laén nangko. Pakon jih? Seumalon ngon Nabi. Itanyoe meunyoe hana tasé geutanyoe isé watèe paleng-paleng tamat kayèe tapeupèe luwa, baru item minah nangko. Meunyoe hana taminah, teutap keunong maksiet nyang beutôi teungku. Man teukecuali na alat, na alat nangko. Man taneuk peugöt pakri sesuai ngon nafsu nyoe. Bèk hareuem. Nyan sama dengan ka na alat, alat barôh nangko. Bèk hareuem. Tuwoe teujaga, jadèh keunong beutôi teungku. Jadi meunyoe nan geukheun teuk bak Nabi itu sifat ismah. Sidroe-droe nyang meurumpok bak wali dan bak aulia Allah itu kon geukheun maksumun, tapi geukheun nyan mahfudun nangko. Laén maksum, laén mahfud. Dalam nama mahfudun, dalam nama maksumun, bak ujong hi saban. Hi saban, tapi jih meuklèh-meuklèh. Meunyoe mahfudun adalah nicis dalam penggunaan. Meunyoe maksumun kira-kira hana payah nicis, cit han idong salah nangko. Beginilah sifat kira-kira kerasulan. Pakon keu jeuet Nabi nyoe mandum-mandum hana jatoh buet munhian, li'annahum alaihimus salatu wassalam ursilu liyu'allimul khalq. Karena para rasul itu Allah mengirimkan mereka, keupeue neukirém rasul lé Tuhan, liyu'allimul khalqa, supaya mengajari makhluk. Kalau Allah Taala neuajari hamba neuh, maka keu geulantoe Allah jak peurunoe langsong geutanyoe, maka Allah Taala neukirém bak Rasul Muhammad, Musa, Isa, gata nyoe lôn kirém jak peurunoe siat makhluk lôn, tajak peurunoe sigala-sigala kira-kira kawöm droe keuh, kiban tapeurunoe, bi aqwalihim, peugah, wa af'alihim, peubuet, sukutihim, iem nangko. Sehingga adalah buet Nabi jeuet keu hadih, tutoe Nabi jeuet keu hadih, iem Nabi jeuet keu hadih nangko. Na hadih, na. Na neupeubuet Nabi, na. Na ureuëng eu peubuet buet nyan dikeue Nabi hana neukheun sapeue, na. Ka jeuet nangko. Buet nyang na dikeue Rasulullah hana neuteugor Rasulullah, menunjukkan itu adalah jeuet. Geukheun teuk buet nyan jeuet karena sukut Nabi. Buet nyan neupeubuet lé Nabi, menunjukkan jeuet. Buet nyan kira-kira jih neutinggai lé Nabi, menunjukkan jeuet. Sama dengan buet Nabi, tutoe Nabi, dan iem Nabi itu kira-kira jih jeuet keu aturan penyampaian. Sehingga hana rasul nyang hana neupeurunoe geutanyoe nangko. Neupeurunoe deungon kata-kata, neupeurunoe deungon buet, neupeurunoe ngon iem nangko. Maka sikap Nabi hana teuleupah daripada lhée peue. Na nyang neubicara, na nyang neupeubuet, na nyang neuiem nangko. Bak neuiem nyan pakri, iem hana peugah dikeue Nabi, atau iem Rasulullah teungeut, teungeut Nabi pih jeuet keu contoh, kiban Rasulullah iem nangko. Kemudian, fayalzamu alla yakun fi jami'iha mukhalafah li amri Maulana Jalla wa Az. Kalau demikian, maka musti deungon nyan nyang angkat lé Allah dan ureuëng nyoe nyang ka neupeugah sifeuet nyoe lé Tuhan, maka musti bahwa tidak ada ya para rasul itu pada seluruh jih Pekerjaan, iem, buet, tutoe, mukhalafah li amri Maulana. Berbeda, menyalahi dengan perintah bagi Allah Taala. Kemudian Allah Taala meunyoe nan hana menyalahi dengan peue atra nyang ka neupeugét program lé Tuhan bak Rasul, alladzi ikhtarahum ala jami'il khalqih wa amanahum ala suruhihi. Maka Rasul nyang ka neuangkat lé Allah Taala itu adalah manusia, ikhtarahum, neupiléh rasul-rasul nyan lé Allah Taala bandum, ala jami'i khalqih. Ubena makhluk-makhluk Allah Taala bak watée nyan droeneuh nyan leubeh sa, maka bak ureuëng nyan neujok. Wa umanaihim ala suruhihi, dan adalah juga para rasul tersebut itu merupakan adalah umanaihim, semua ureuëng nyang seuaman-aman, sibeutôi-beutôi ureuëng nyan, pat beutôi geuh ureuëng nyan mandum, ala suruhihi, di ateueh kira-kira jih, ateueh utusan, ateueh kiriman, ateueh peue atra aturan nyang neuatô lé Allah. Barang nyang neuatô lé Tuhan, barang nyang neuyue lé Tuhan, hana lé nyang beutôi di ateueh nyan, teukecuali cit nyan ureuëng bak watée nyan. Meunyoe nan nyang neuangkat keu Nabi, ureuëng nyang jroh bak musém nyan, dan ureuëng nyang jroh bak teumpat nyan, itulah ureuëng nyang neuangkat lé Allah Taala. Berhubung karena nyan, ubena rasul dalam pandangan manusia itu sang kureueng gét, tapi di dalam ilmu Allah nyan ka gét, maka hinan kheueh neupeugét lé Allah Taala, neuangkat lé Allah Taala keu ureuëng nyan. Meunyoe meunan, nyan ban nyang ka neuangkat lé Allah karena ureuëng nyoe ka neujok uhiya meudono. La syakka anna idafah rasul ila Allah Taala taqtadi annahu jalla wa az ikhtarahu lirisalah. Kalimat nyang na lam matan wa yu'khadhu minhu wujubu sidqi alaihi salatu wassalam hingga akhir, pakon deungon lagée nyan pat toh meuteumé beutôi Nabi nangku. Hana ragu lé bahwasanya idafah rasul ilallah, Muhammadun Rasulullah. Kalau demikian, berharga Rasul adalah Muhammad karena dia itu Rasulun. Kon berharga Muhammad ateueh nama dia Muhammad bin Abdullah, tapi berharga Muhammad karena Muhammad itu Rasulullah. Kalau demikian, dengan kalimat Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar, walladzina amanu ma'ahu asyidda'u 'alal kufar, Allah ka neupeugah nyan, droeneuh sendiri menyatakan di Allah, Muhammad Rasulullah. Dengan neukheun Muhammad Rasulullah itu, maka menunjukkan yang bahwa Rasulullah meusikrek hana salah dan meusapeue hana nyang reuloh. Dikehendaki annahu jalla wa azza, maka dapat kalimat tersebut bahwasanya Allah Azza wa Jalla itu ikhtarahu, neuangkat beliau untuk risalah, lagée nyang ka neuangkat lé Allah Taala akan ikhwanihi al-mursalin. Lagée rasul-rasul nyang laén nyang sebagai ikhwan Nabi Musa, Isa, dan nabi-nabi nyang likot neuangkat, meunan kheueh neuangkat lé Allah Taala kepada Rasulullah, dengan karena pakon? Ka neukheun Muhammadun Rasulullah, Isa Ruhullah, Musa Kalamullah, Ibrahimun Khalilullah. Maka dengan kalimat-kalimat nyoe geukheun idafah nyoe menunjukkan nyan adalah Rasul Allah Taala nangku. Dengan kata laén, nyoe geukheun idafah litasyarif. Idafah litasyarif nangku. Makna jih, Ibrahim Khalilullah. Nyan Khalil litasyarif, kon Ibrahim itu adalah ngon Allah Taala soh-soh jak, kon meunan nangku. Idafah litasyarif, lagée idafah Baitullah. Maka nyan idafah litasyarif. Wa qad alimta anna ilmahu ta'ala muhitun bima la nihayata lahu. Wa qad alimta anna ilmahu ta'ala muhitun bima la nihayata lahu. Wa annal jahla wa ma fi ma'nahu mustahilun alaihi ta'ala. Maka dapat geutanyoe maklumi deungon Allah neungangkat Muhammad neupiléh jeuet keu rasul deungon neukheun Muhammad Rasulullah. Sunggoh dapat geutanyoe maklumi, peue tamaklum, anna ilmahu. Kadang-kadang salah angkat Tuhan. Padahai na laén nyang leubeh gét. Maka nyoe paham nyang peugah, Tuhan jok rasul keu Muhammad salah nangku. Nyang seubeuna jih Muhammad beuna rasul bék keu Muhammad, ya jok keu Ali nangku. Maka paham Syiah itulah paham salah. Pakon salah? Karena di dikeue Allah Taala salah pakai nangku. Meunyoe salah pakai Allah Taala sama dengan Allah Taala bodoh nangku. Bodoh salah satu daripada sifat kekurangan. Kekurangan bak Allah adalah mustahil. Apabila ka tapeuisbat barang mustahil bak Allah Taala, maka sama dengan telah lawan geutanyoe ngon Allah Taala nangku. Bahwasanya nyang menyangkut dengan ka neupiléh lé Allah Taala kepada ureuëng nyoe, maka dapat tateupeue ilmunya Allah Taala itu muhitun, hana terbatas, meliputi, ék neukuasai dengan ma la nihayatalah. Nyang ka na neuteupeue, nyang gohlom na neuteupeue, nyang ka lheueh na hana gadôh. Nyan tiep nyang ka neujok lé Allah Taala peue-peue nyang neujok kepada soe nyang ka neujok, maka sama dengan Allah Taala neujok dengan ilmu, kon lagée geutanyoe jok dengan zan. Wa annal jahla wa ma fi ma'nahu mustahil. Meunyoe nan kadang-kadang jahé Tuhan hana troh neuteupeue. Atawa kira-kira jih ma ma'nahu Teungku, ma kon ma ma'nahu, neutakat lé Allah Taala, kareuna ka geupeugah-peugah lé ureuëng nyan Muhammad jeuet ngui, maka neujok teuk kon Teungku. Makna jahé peue hukôm tanyoe hom. Makna jahé peue hukôm tanyoe, ta-eu kitab ilée. Ta-eu kitab barô tajaweueb, nyan kon jahé Teungku, ma fi makna jahé Teungku. Nyan meunan, Allah Taala neuyue ilée peue atra beutôi Muhammad hana kon. Ilmu Allah Taala nyang kadim, maklum Muhammad nyan adalah meubeutôi hana teuka nyang hana gét, dan banmandum adalah gét. Pakon meunan Teungku nyan ét nyang peugét pih Allah Taala, teuntée keu ka neuteupeue keudroe Tuhan Teungku. Kareuna ka neupeugét lé Allah Taala teuntée neuteupeue. Meunyoe takheun peuneugét geutanyoe, peue bahan tapeugét. Nyoe neucok pakon, nyoe kayée leumo isa Teungku. Nyoe neucok pakon, kareuna nyoe barang nyang paleng gét. Sama dengan jipeugah gét lé ureuëng peugét, payah tapatéh lé geutanyoe meubloe. Terkecuali peungeut Teungku. Meunyoe bak Allah Taala hana sifeuet seumeungeut. Maka kareuna Muhammad dan Rasul neupeugét lé Allah Taala, maka Allah Taala tabu persis kiban daripada mereka-mereka nyoe Teungku. Jahil pada Allah Taala dan memang nyang sama dengan jahil itu mungkin mustahil ateueh Allah. Oleh karena demikian, falazima anna tasdiqahu ta'ala lahum mutabiqul lima alimahu ta'ala minhum. Kalau demikian nyang bahwa peue atra meuteumé keusimpulan bahwasanya tasdiknya Allah Taala bagi mereka itu neukheun Muhammadur Rasulullah dengan neujok mukjizat sadaqa abdi fima amara bih, maka dengan neupeubeutôi Nabi Rasul lé Allah Taala berarti menunjukkan mutabiqul lima alimah, karena sesuai dengan peue neuteupeue. Pakon neupeugah beutôi Rasulullah lé Allah, karena neuteupeue Muhammad Rasul beutôi. Pakon neupeubeutôi lé Allah Taala agama Islam, karena neuteupeue lé Tuhan Islam nyang beutôi. Jadi apa nyang Allah Taala menyatakan beutôi, itu sama dengan dia beutôi. Pakon? Karena neuteupeue. Peue atra nyang neupeugah Nabi beutôi, pasti beutôi. Pakon? Karena Nabi ka neupeuteupeue Teungku. Karena neupeuteupeue lé Tuhan, maka sama dengan jih beutôi Teungku. Kemudian apabila lagée nyan kana lima alimahu ta'ala minhum minas sidqi wal amanah, beutôi neuteupeue lé Tuhan na bak Rasul, amanah na bak Rasul. Meunyoe meunan, fayastahilu ay yakunu fi nafsil amri ala khilafi ma alimallahu ta'ala minhum. Maka mustahil bahwa nalah mereka itu Rasul di dalam droe buet menyalahi di ateueh barang nyang ka neuteupeue lé Allah Taala daripada mereka. Meunyoe na neuteupeue lé Allah Taala Nabi nyoe beutôi, nyata ka salah. Neuteupeue Nabi nyoe kira-kira geupeubuet, ka beu-e peubuet, nyan hana mungkin. Wa qad amarana bil iqtida'i bihim alaihimus salatu wassalam. Dan kemudian geutanyoe juga sebagai hamba Allah dan sebagai umat Muhammad, ataupun sebagai umat daripada para rasul, neuyue ikuti dengan rasul. Meunyoe rasul nyan kira-kira salah, teuntée geuyue ikuti salah. Meunyoe rasul nyan beutôi, pakon geuyue ikuti? Karena rasul itu beutôi. Di mana geutanyoe harôh taikuti Nabi? Aqwalihim, af'alihim. Aqwalihim wa af'alihim. Bak tutoe Nabi taikuti, bak buet Nabi taikuti. Barang nyang neupeugah lé Nabi taikuti. Barang nyang neupeubuet Nabi taikuti Teungku. Ka abéh Teungku. Ka abéh teumpat tatiru bak Nabi Teungku. Buet Nabi deungon buet, tutoe Nabi deungon tutoe. Hana abéh taikuti lom Teungku. Na seumacam bak rasul, hana neumeututoe, hana neupeubuet Teungku. Buet nyan na Teungku. Buet nyan na Teungku. Nabi hana neupeubuet dan Nabi hana neupeugah bak huköm nyan keuh. Nyan bak tinggai tanyan pakri, nyoe ka tinggai teungoh-teungoh Teungku. Neupeugah, "Barang nyang lôn yue, fa'tu, peubuet. Barang nyang lôn tham, fantahu, piôh." Yue han tham tan kiban keuh? Neuyue hana, neutham, neutham pih hana, kiban tapeugah? Nyoe nan hanjeuet keu alasan hana peubuet Nabi, bèk tapeubuet tanyoe. Kon Teungku. Pakri cit nyang neuyue tapeubuet, nyang neutham tapiôh, nyang peubuet hana haba Teungku. Berhubung karena nyan toh-toh nyang hana neupeubuet lé Nabi Teungku. Toh-toh nyang hana neutham lé Nabi. Tetapi neutham hana, neupeuyue hana, i teungoh-teungoh tinggai pakri. Maka neupeugah lé Nabi, "Man ahdasa." Soe nyang peugét buet nyang bak watée lôn hana, soe nyang peudeb buet bak watée lôn hana lôn yue, hana lôn tham, maka ureuëng nyan pakri huköm, meunyoe buet nyan meungarah keu gét, maka falahu ajrun wa ajru man amilaha. Barang nyang ipeugét nyan meuteumé syarrun, maka bagi jih dosa dan wizru man amilaha, Teungku. Nyoe kon keu lhée keuneuk peugét mulod, keu dali mulod, Teungku. Nyang mangat dali. Na neuyue Nabi mulod? Hana, neutham? Ha, meunan, Teungku. Mangkiban tapeugét, Teungku. Ya, kita tapeugét. Meunyoe ngon tapeugét nyan jeuet keu maksiet pakri, maka hareuem. Meunyoe tapeugét nyan jeuet keu meuteumé ibadat, maka jeuet, nyan bèk huköm sagai, Teungku. Mangkiban tapeugét, kiban tapeugét, Teungku. Tapeugét, kira-kira tapeugét piasan bak mulod. Gét peue brok, brok. Nyoe na jeuet peugét mulod, kon karena mulod, karena piasan, Teungku. Ha. Kon meucéh nyan, dumpeue biet nyan keu laén, Teungku. Ha. Oh, tacok keusimpulan, ubena buet Nabi beutôi, Teungku. Tapi hana musti ubena beutôi na buet Nabi, Teungku. Musti lagée nyan, Teungku. Hana saboh buet Rasulullah nyang hana gét, Teungku. Tapi ubena gét hana musti neupeubuet Nabi, Teungku. Pakon? Karena buet nyan gét, watée Nabi gohlom na buet nyan, Teungku. Terkecuali adalah buet tersebut kira-kira na watée Nabi, asai neupeubuet Nabi, bandum gét. Meunyoe na ubena lagée nyan beuntuk, maka lahé teuk man ahdasa fina, hingga ujong hadis, lagée nyan meuteumé. Kemudian, bila ka troh bak tingkat nyoe, Nabi lagée nyan bak buet dan perkataan, fayalzamu ayyakuna jami'uha ala wifqi ma yardahu Maulana Jalla wa Azz wa huwal matlub. Maka musti seluruh barang nyang kira-kira jih bandum buet, tutoe, perkataan, perbuatan, peunetapan, teutap peue atra nyang neupeugét ala wifqi ma yardahu, sesuai, sejalan dengan barang nyang ridha lé Allah Maulana Jalla wa Azz. Meunyoe ka tayakin lagée nyan, wa huwal matlubu, maka inilah yang merupakan ujong daripada geutanyoe tujuan. Nyang tujuan bunoe Rasul beutôi, Rasul hana salah, Rasul deungon kana neupeubuet membenarkan Rasul laén, peue atra nyang neupeugét lé Nabi mandum-mandum kon na saboh barang nyang hana huköm, maka bandum-bandum ka troh deungon neupeugét peunjelasan lé Teungku, maka lé Teungku peugét kitab ngon neupeugét yu'khadhu, yu'khadhu, maka meuteumeulah keusimpulan bagi geutanyoe biet nyan. Ya. Ya, ka jeuet na wa yu'khadhu minhu Teungku. Nyan jeuet Arab Basyariah laén. Eh? Oh, ka habéh beutôi Teungku. Wa yu'khadhu minhu aidan jawaz a'rad basyariyah alaihim allati la tuaddi ala naqsin fi maratibihim al-aliyah alaihimus salatu wassalam, idz dzaka la yaqdahu fi risalatihim wa uluwi manzilatihim indallahi ta'ala, bal dzaka mimma yazid fiha, faqad ittadaha laka tadammun kalimatai syahadah ma'a qillati hurufiha li jami'i ma yajibu 'alal mukallaf ma'rifatuh min aqaidil iman fi haqqihi ta'ala wa fi haqqi rusulih alaihimus salatu wassalam. Juga dapat tapahami daripada kalimat Muhammad Rasulullah itu jawazul a'radil basyariyah. Muhammadun Rasulullah. Tapaham pula nyang bahwa bak Nabi jeuet neumeupeurangui-peurangui basyariah, Teungku. Pakon keu jeuet tameupeurangoe Muhammad deungon sifeuet basyariah? Karena bak neuangkat phon lé Nabi, lé Allah Taala, Muhammadun sawa insanon, Teungku. Insanon Nabi. Karena dia meunyoe Nabi itu insanon, dia itu merupakan adalah sifeuet manusia. Hana neuangkat lé Allah Taala keu Nabi para malaikat, hana neuangkat keu Nabi para nyang makhluk laén, teutapi neupeugét keu Nabi lé Allah Taala dan keu Rasul sifeuet adalah basyariah. Meunyoe neupeugét lé Allah Taala keu Rasul sifeuet basyariah, maka sama dengan a'rad basyariah hidup bak Nabi memang kon gét, kon brok, itulah nyang gét. Meunyoe hana a'rad basyariah itu kon, antai geupeugah lé Allah Taala neupeugét apui teumpat memang jeuet seuuem, meunyoe meuteumé hana seuuem bak apui, nyan keu apui, Teungku. Neupeugét keu Rasul manusia, nyan bèk na sifeuet manusia, sulet, Teungku. Peue atra nyang sifeuet basyariah, takalon teuk zuyyina linnas, Teungku. Zuyyina linnasi hubbus syahwah mina, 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 mandum Teungku. Meunyoe nan bak Nabi na makan, makan. Pajek makan, manusia. Bak Nabi na minum, na tidur, na pergaulan, na pakaian, na rumoh tangga, na. Pakon tatanyong bak manusia laén na, na. Ka jeuet Teungku. Bék na teugamba nyang bahwa watée ka jeuet keu rasul bék meukawen Teungku. Ha, nyang ka meuteumé pupok Teungku. Watée ka jeuet keu pastor rayeuk hana kawen lé kan Teungku. Teuma nyan ka kon lé manusia Teungku nyan. Meurasul manusia Teungku. Nyan meunyoe keuneuk jeuet keu ureuëng rayeuk, bék kawen-kawen. Kawen nyang bék Teungku. Makna kawen teutap na bak awaknyan Teungku. Ha. Sahabat nyang meuhajat keu peurkawinan, zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa Teungku. Nyoe manusia jih, meunyoe nyoe sama dengan jih hana meukawen, sulet Teungku. Jadi meunyoe nan jatoh kawen bak rasul hana peue-peue Teungku. Pakon? Karena kawen itu memang hak manusia Teungku. Tetapi tingkat teuh jeuet ala basyariah nyang la tuaddi ala naqsi fi maratib aliyah, bék mengakibatkan kepada kureueng derajat. Kon gadôh hak manusia Teungku. Meunyoe gadôh hak manusia leubeh lom hanjeuet. Kureueng derajat manusia Teungku. Nyan hanjeuet Teungku. Makna kureueng derajat manusia, yaitu sawoe makam Nabi, muqarrabin. Nyang hanjeuet kira-kira jih makam muqarrabin terganggu Teungku. Kon kira-kira hanjeuet makam manusia terganggu Teungku. Makam muqarrabin hanjeuet Teungku. Meunyoe hanjeuet makam muqarrabin, maka sama dengan jih nyang hanjeuet bak rasul sesuai dengan makam. Makna tingkat derajat, nyang mantong beureukan bak almarhum Abu beureukan, tapakat jép ié tanyoe hana ileuen Teungku, ibireuen Teungku. Hanyoe hana adab Teungku. Tajép ié tanyoe pakri, leubeh bak göt Teungku. Ha? Na meusti tapeutamong kaméng lam keudè kupi nyang na hormat Teungku? Hana Teungku. Tapi nyang bék tajép ié tanyoe seurajak, itu kureueng adab martabat. Meunyoe meunan adalah rasul nyang hana kureueng martabat Teungku. Meunyoe kureueng martabat hanjeuet Teungku. Pakon kureueng martabat? Geutuléh teuk bék na supak, bék na budok jusam, bék na, bék na, bék na. Teumasok kureueng martabat Teungku, bék lé nyang peulaén Teungku. Ineuk peugöt keululusan akabri glum hanjeuet ngui Teungku, bék lé meukurab nan Teungku berarti Teungku. Calon akabri hanjeuet glum Teungku. Nyoe na glum yue mubat lé Teungku. Jadi meunyoe nan peunyakét nyang lagée nyan bak Nabi jeuet han. Adapun nya teuntée ujong jatoh bak Nabi Hud. Ha, nyan nyang buet na droe nan Teungku. Ha, nyan laén masalah teuma Teungku. Jadi meunyoe nan nyang hanjeuet pakri tuaddi ala naqsi fi maratib aliyah. Pakon keu jak meunan? Karena bila jiduek sifeuet arad basyariah, idzaka la yaqdahu fi risalatihim. Hanjeuet keucacat teuntang hai jeuet keu rasul dan hanjeuet keucacat teuntang hai uluwi manzilatihim indallah. Teutap deungon pajoh bu hana lé tingkat tinggi, deungon meukawen hana lé tingkat tinggi, teutap na. Apabila teutap na, maka sama dengan sifeuet basyariah boleh-boleh. Bal zaka mimma yazid, bahkan kon meunyoe na atra nyang kon kureueng, nyak meutamah. Ngon pajoh bu meutamah. Pakriban? Nyan ban rasul pajoh bu, nyan ban pajoh tanyoe Teungku. Kon peue atra nyang pajoh Nabi pajoh tanyoe Teungku. Kiban Nabi makheun, lagée nyan tamakheun. Kon peue atra Nabi makheun, nyan tapajoh Teungku. Keumanan Teungku? Meunyoe peue atra neupeugah Nabi nyan tapeubuet, sunggoh padit droe rinang Nabi, tadong tanyoe bidunan, nyoe ka kon Teungku. Teutapi kiban neulayani rumoh tangga lé Nabi, meunan neulayani rumoh tangga geutanyoe Teungku. Kan padit boh rumoh tangga Nabi, sadum rumoh tangga geutanyoe Teungku. Karena nyan na hak ikhtisas Teungku. Ha, bahkan idzaka la yaqdahu fi risalatihim wa uluwihim. Kemudian, bal zaka mimma yazid fiha, faqad ittadaha laka, meunyoe meunan abéh masalah nyan jelas, hana lé pada mubiuk keu geutanyoe nyang ka tabaca kitab Teungku, peue ka jeulaih, tadammunu kalimatai syahadah, jipeusaho, jikandong lé dua kalimah syahadah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Padahai dua boh kalimat nyoe qillati hurufiha, huruf padit na le sagai hana jai, hôi kandong li jami'i ma yajib. Ubena barang nyang wajéb bagi Allah ateueh mukallaf maklum daripada aqaid iman nyang na baik pada hak Allah, baik pada hak Rasul alaihi salatu wassalam. 20 wajéb bak Allah, mustahé 20, peuet wajéb bak Rasul, peuet mustahé, dan hal nyang laén na dalam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pakon na, lagée jalan keuneuk peugah Teungku meunakon. Ya, ya, ya. Kajian nan ke?